Jotono sari kaham haina hai lamsogo norokno ani kisisa okok samungni pandao norok sabrum no nai tongo ani kisisa kok kesarma rokno tamni hinba ang poito khlayo norokano kaham respondiu hnei abo baino ang tebo khatori norokni thanio kabangma kok sanane bagai musungui phayo sung tabok phaidi kisisa sung khanalainai sini bwskangni naharmung tamo kabangma borok saimia je chini bwskangni naharmung tamo kabangma borok imangsara samung khlaio wansuk mung kwrui naharmung kwrui samung khlaimani bagui kabangma chini borok tini manago himlaijak kwlwlaijak lam hamyao thanglajak lama korojak amohai pheba sung o jarao hingka kai lama kaham tei chini desire ba chini aim chini goal tamungna nang chini naharmung chini kaisa tongna nangnai jephor phano haike sinung chini langmao success kaisa wngnai so ang sanamo chungmani ke mo haisi chini naharmung jodino chung kaisano naharei chung jodino himya hingka kai chini langmao chini bobishodo belai ke jungjal kotorma achai mano naidi chung 1949 ni jorao chung chini Maharani Kanchan Prabha Devi India by March mani porebo tiprasar ni talikha belai ke hamyangna ni bagai truk kai agugoi phaimani at talikha hamya kapal birman kagya engmani tabubo kagya khono pheba saimandi chung o talika hamya kapal hamyani o birmani yakni katinani hingkangkai kaisano lama kabangma baksa borok saimia tini chini talika hamya chini kapalni birman kaknani hingkangkai tini chung wakmasa manaigranai chung tini nok phungsa managranai chung tini tok masa managranai chung tini raba phangsa managranai chung tini kwai phangsa managranai chung tini leptin kaisa managranai abo hai borokni wansukmung abo baino chini thinang chini imang koroi thangmo haisi chung imang no swnamui mukthang khainani thangka hingkai chung puila sak no belai ke confident and chung believe mangnai sak no haisi bai hingke chung 1949 ni simi tabuk 2025-26 finance sampai tongkha bwskangni tal lokeno chung 26 bosor mane bosor katal bisi katal simalai sinai chung haibano tiprasani kapalni birman o je bisi katal ngui tongma hai tiprasarok nile tei katal langma katal achaimung katal tei samung katal mothangjak muni lama tei kwskwrui tini bo chini kabangma amchaio tiprasarokni current kwrui tui kwrui malaria manjagai kabangma rog rugi ngui thei tongbai haisi abo bai chini kapalni birman kagya tei kapalni birman tei thaba thakplai haisi amongka tiprasarokni kapal chung bwskango kaisano poito tuiye chung phaimani o poito wngkha chini khachuksa jotoni khachuksa o hani bubagra tini jotoni imang phunugui khatung khaja khlaiui chungno poito no teibo bari rui tui phaimani
sini bisas khaimano sungno teibo bari rimani sini bubagra au sung wansugo jotono tabokle sung phiokjak sina heji jeng tabole phiokjak sinai kabangma neta rok phai sai kalang thang phai je sung BJP se khaina nangnai sung Congress se khaina nangnai sung CPIM se khaina nangnai jeng kabangma National Party se sung khlaina nangnai o mai ke sungno sasawi sungno lama imang phunugui teilayo pheba chini imang oro na kaisa je sung boot dipaiman yagulo sung mangkha ba mangkha tokmasa mangkha ba mangkha sung nokhungsa mangkha ba mangkha sung gunda kaisa mangkha ba mangkha sung rigene kangsa khaitung kai tungcha toilet amahai mangkha maya khato maya pheba sini ostitto rokha na bagui sini thinang ni bagui sung bini yak ni yokna ni bagui le kaisa bo are imang kerei takoro bokhorong imang kaisa no tongo a imang ungkha bobagra ni thani a imang no tini sara Tripura ganangui sara notice o pini tongo abo sabo bobagra simino chudo bobagra simino kiriyawai khom khlaiयै sakno confident tiyei ang dofani bagui khlaimano hunoi tini bo chobao ongkhorjak abo bai sini kuchungui thangnani thinang chini tipra sarok chini final generation rok chini sarok kahamngui thangnani tei chung soi o hani bwsa hwnwi sinijagui chung mukti manani bagui amo kaisa no lama abo ungkha bobagra only for bobagra haisi tabuk jotono no kobogui tongo phainai 27 November o kaisa chini agulini asto bolo joto tiprasa aro kono party color korei aro kono party ni flag korei joto tiprasa ang tiprasa no ngui tongkhangkai tini ani manthai sanani bagui ani odikar sanani bagui ang sabono kirinai ang sabono lasinai ani manthai no sanani bagui omai ke sung bwskang agogui thanglaihnai tamni hinba sung nije no sakno sung tiprasa hwnwi gosinani baksa belai lachijago haisi pheba sung lachithai korei sung lachithai korei haisi tamni hinba ang o hani bwsa ang tiprasa nung jesa phano khlai tongmano au democratic country wo khlaino mano nung je hamjakmani nini musukmani no nung khlai mano pheba sung omahai khlainani amahai je musukmano sung choose khai tabuk national party khainani ojoraya tabuk jora omose chung je chung muthangjaknani bagui chini survival ni bagui se chung survival is ni bagui se chung samung ma khlaina haisi chung ostito rokha na khaina bagui se khapani takhorte bukhukchong pati salbusuk tongnai dini thangnai khana thangnai soni phaine amo kamchlui slailema haisi o party slailema ro pheba chung tiprasa le chini mungsaba chini save korei haisi tini augli thangdi tini Kanchanpura thangdi tini Telemara thangdi tini Khwayo thangdi tini kwbangma jaga thangdi haisi bobagra porjonto se tini attack khlaijago Sidai Mohanpur SDM o engke chini tamole save tongba chini tamo save tongba chini mungsa save korei haisi mungsa save korei chung salayo chung je kotor ang tini BJP ni kaisa neta hnai ang BJP ni khoroksa ang neta hnai ang khoroksa BJP ni leader hnai salayo ang khoroksa CPM ni leader hnai salayo ang khoroksa ang tamni sanai
Congress ni leader ni salayo tui phang ni salayo tui dulnai ni salayo phiaba ostito rok khani bagai chiruk khogai kok sanai khorok sabo koroi khorok sano kok sanai abong kha bubagra haisi o bubagra no sung logi marinai bubagra no sung sep ma khainai tamni himba sini dofa yok saman manane bagai sini dofa yok sama mana bagai dofa yok sama manane bagai sung nangkhangkai sung thui marinai haisi nangkai sung guli ma sanai hayasa sung dofa yok ge haisi nasigi nei de khapone ta khote boku song bini state busuk sung sasangi tong bini hawa bini raijo busuk sung sasangi tong phiaba sini tipra hawa sung belai ke deprive khlaijagai tong sung deprive khlaijagai tongo sini manthai sokta seplajagai tongo sung tini montri ingma bai tam khlaima khaba sung tini MLA ingma bai chung tam khaima khaba onek MLA phai thangkha onek montri chai thangka isi Tiprasa rok ni bisingo Tiprasa ni bagai tam khlaiklang thamangka mungsa khlaiklang maya hisi khlaina ni bagai no sung Tiprasa unity thansa ma tongnai haisi jesapano ungthung sung thansa ma tongnai thansa no karei te mungsa lama karei yokna ni bagai thansa no lama o thansa no hamjagya rok srungdi hamjakna ni bagai tamni himba jung thangai thana ni bagai thansa jodino sung korei hingkangkai khapani takhote bokuk rok sini mungsa sep korei haisi jeng thansa korei ni bagai to sini kabangma bumung bothai blai joton slaiki beka jaga ni nene kabangma jaga sung jotono saimana haisi emon je sini kanmung chumung porto sini kok thai no porto sung tini sakmai khijak baikya omorok no ka sowoi mathangai narangna bagai no nung kesak ta hinsi dei nung kufur ta hindi nung kekrang ta hindi nung kormo ta hindi nung belai ta hindi nung bathai ta hindi haisi bubagra jotono no ringi tongo jotono phaidi sini thangkusung tongoi thanane bagai jung thansa singna nangnai jung thansa ngya hangka kai sini mungsang na korei aboni bagai ang joto Tiprasa rok no ang koina musung haisi jodi no nung Tiprasa no ngui tongkhangkai nung jodi no Tipra dofani borong no ngui tongkhangkai phaidi jung thansa nglai nung atake je kok sana musung ADC andaro ADC o jodi no jung rajya sarkar jung capture khaimiya rajya sarkar jung capture khaimiya because seat 60 ta tongman bisungo 40 ta boroni already chini 20 ta se tong jung thansa ungphano se borok thansa ngui thangkai jung jidia no jidia phiaba ADC andaro chini Tiprasa ni power tongna nangnai haisi muji Tipra motha ungtung muji IPF tingchung Ancholik party tei Tiprasa ni bodol ADC o sarkar tongna nangnai ADC o sarkar korei hingkangkai national party jodino ADC o hapaikangkai thangnai CPM ni amalo je lutaiye je khlaiklang thangka ADC no same abahai ingnai kabangma sini ADC under ADC area sabai general snamai tongo abo saiman de haisi kabangma sini tongthai soktai sini kabangma jaga haisi colony kabangma chikon tamonjani sanamai borok aingnani phaine hindu 10 no dai tongphai phayu nung mudu musung no sadi nung BJP khlai tongnai takhok nung mudu musung no sadi nini ADC under nini jagao nung aingnani phaine ha korei nokthai korei jaha korei sompod korei no tubuini na aro tonphainai nung mudu musung no sadi haisi nungbo musung kala angbo musung ya haisi enjung joto Tiprasa jung musung ya haisi aboni bagai no jung national party no khomotari yakarei jung ancholik jesake pono Tipra motha ungthung IPF tingthung thansa khlai jung ADC government jung tausa ma naraknai haya khechini dofa belai birmano kalainani chance tonga haisi aboni bagai ambesiko kabang sana musung ya haisi joto jung Tiprasa ngi tongkhangkai phaidi bubagra jotono no ringi tongo phaine 27 November
awgli ni astorbo nokhlawo ground no जों joto malailai tei nor ano support khlai tongdi joto mansak joratei ang haikeye tei khoroksa bo kok piri manani bobagrani kok hani kok dofani kok jatini kok piri manani bagui jotono no share khlaijadi like khlaijadi tei comment khaidi takuk ni oro sayakhu takuk nung okok samani ang hamjaka ang chajaka kai hambai ama haiki comment khlaidi because noroni takuk khorang tunna musungo joto tipra hani joto tipra sarok ni thanio aboni bagui jotono no hor kaham te kaham tongdi khana haina hai malai pinai hambai khulumbai ka।